So hello guys, kumríksudung ngok anu video sopé. So nolu kala dung Oxom Roaster. So ngolu silo agom lukap gíyesé tato gíyesé, tato sin mang, bun mírsi sin mang. So ngolu agom lukap gíyé Rukuni Mírsik bikhoye. So Rukuni Mírsik bikhoye kapé lupénampé idun émyémílo, nolu video dém last dopé kapopai. Continue till dutoka, skip mapé video dém last bopé kangab luktoka. Controversy, controversy, controversy. So controversy dém nopak lado. So no video dém ngolu kanggela, no aimanam kídídém pak latagai. Je bole no controversy ko idung émna, nom ngo controversy imangai. So, assa, Rukuni no lukang keto main agom dé okodé. Video ko je YouTube lo bonai mílo, main agom dé bí okodé poridang, lukang ketoka. Main agom dé comment box. Comment box kom ketiyao khulil kaya. Comment box sin nom amme aidopé sin ludak, aimadopé sin ludak. Eijani comment box ém sin khulil kapénam kamang. Bélém sin aiman comment khulinam porimílo demotivate pagi. नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। ज़रूर कोई ना कोई गड़बड़। Main agom dé comment box dé mílo na. No comment box dém kapila on la lata? No comment box dém off língmílo hol, no jodi comment kídídém porila jodi demotivate dang mílo, ja no video ko bonai língkuma mílo, no aimang aimang comment dang mílo. So comment kídídém no comment box dém off língmílo hol. Aru comment dém bidag émna aimang oném bimada, ainé ko sintu bidupé. Édé aimané kídídém bém napagela, ainé kídídém no sin porimílo aida. O, émpina tu no ngo comment binam dém porigekula ba kanggekula. Accha, kato song kama song odém sin kinma. Hide ton, ba delete patton. Nonu negative word né mangkinan positive point mato. Assa baru ngolu no video kídídém kala ngolu negative point odém kanggela ngolu mane no video no uporot video bonao. No mamílo no comment box do comment biné kídídém sin negative kídídém lapak gekula, no ka positive kídídém mamílo video do luila toman je bole appí dé mang, ako anyo ko aimané comment bidak. So, édé comment kídídém porimílo demotivate dak. Édémpé lupé lagisile. Kintu kisumane force tanna dudang mane lamkulok controversy danto émna ménampé mane ngok bihoye ulta pulta lugol dudak. So controversy dém nam bugap mendanna, lamku dokko bujun mendanna ngom controversy ilasute, ilasute, ilasute na no lusudung hoi. Kintu nok logot do ngolu controversy ikapum, ba no ngom video ko bilasue kum na ngo controversy idopé émna ngo video dém bonai mangai. So, no édém sin entertainment pé lala mamílo, no video kídídém sé entertainment pé lalai. बुरा लगा। Sehera soklo sim sim airupé troll solil dung oke de. Ngom sada dogel video modak, ngok sehera sada don mem pida gamdak. Are sehera, aku sehera. Nom sehera do uporot ngo lumangai. Nok ané abu dé bí nok sehera dém kapé otak song, kapé oma song édém ngo lukap gímang. Kintu no video dém kala seda dotang némpé, video dém motang némpé ilapak ngo lutagai je bole seda don némpé idak video dém ajok bonai sutokum na. So no dém kapé lutokum na. Je bole ngok seda donam pidak, seda donam pidak, sedamai dotang émna lengkan supanam kama. Oi no supak seda dotokuma, édé nok doyingé ba no supak seda dogel video bonai tokuma édé bí nok doyingé. So agot do no seda dogel bonai dagai. Supak seda dotokuma, édé tu airup ainé doyingé. राजा जी। Odokké Rukuni Mírsi mésudupé je bole bík logot do controversy mílo ngo views ko ba subscriber ko pai émna. Je bole bím aipéman tani kídí sin ngom gíla aiman comment bi émna. So édémpé aji ko sin moyo. Odok kokkom to ané Iki. Idiom kalege pola. Iki malan radak rubong bulu. Odokké Iki dé sin ador ko taruk donam Iki komin mane bí kamut samut kamang. Nangé son milbongé son édémé kangkin nama. ये मार! मार उसका खोपड़ी तोड़ साले का, मार! Iki é. Nopak Iki é. No Iki dok sin Iki é. Karon Iki dé kindak je bole sé nang koné milbong kon. So, kapé Iki é émyémílo no accha, tani dém kangkin manggom no, agom mat dok tu tatkin kandak sé nang kon milbong kon. So, logic kadopé agom no lutopen. Logic kamang odopé luyopen. बुरा लगा। So, controversy émna ngo sé video sém bilat kuman. Ba nom reply dung émna bilat kuman. So, ngoluk video kídídém sin ajok kanggela entertainment pé latopen. So, nokko dém né mamla ami entertainment émna lain. Ngoluk video kídídém ekdom personal. नहीं, झूठ बोल रहा है। So, nopak personal attack dak. Kapé émyémílo no supak direct Iki émtoi kubo. Karon ngolum personal attack nampé kangkudé. An ngom বুলি ক'বলৈ যোৱা নাই। No sékomai luto so, sékomai lumaso, édém sin ngo kinmang. Ako kinma na émílo no video dém bitaku, amin ko sin minmang. So, nompak iki émkandak ba, nompak né mong anggan émkandak kapan émílo, no video dém bitagé kumílo, no amin ko mingen video dém bitakupen. So, opo démai luyo. Lumabo guys. बुरा लगा। So, édém sin masuyépé, ajjo sin gísangon YouTuber kídé bíkké kídín gainé tani dém sogapé madung émna. So, nom ngo sogapman, nom mursuyok. Dei. So guys, siro video sé sébo abo, nolu jodi kala, noluk asin dopé ngo ajjoko mépok bilato mílo so, video sém kanggela like aru subscribe bipénam dém mitpansuyoka. Aru comment nam, comment pénam dém tu mitpansupé lagima. So nolu video kídídém kadak kangge kola subscribe mapé gípak dakku. So guys, bye bye. Dekko ikang ako video bikumapé donamé. So ngokké sin ajjon important né kam ager ko lendung. So odokké video dém ajjok late pé bidungku, so aima mayoka. So guys, siro video sé ajjoko share lík bitebo sin. So bye.